الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم. رواه مسلم. All Rohingya Scholar Group or zedún zimmadar, zimmadar hozorot ól asó, murubbi hozorot ól asó, ustad ekram ól asó, juan bura bái beradar ól asó, onora bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar lanihaya cúkuriya, ocimana meherbani. Allah subhanahu wa taalaye añáre yó kismot aram raikké, onora dua goijjó de ene. Acá gorí de Allah subhanahu wa taala onorare yó ze ziyán mara asó, ze decót mara asó, e decót mara Allah subhanahu wa taala onora bekkúnore sehet afiyotor sáte aram raikké buli acá gorí. Ar hámica aram tákibolla dua gorí. Hás gorí onorar sámottu Allar kalamullah córifor bútottu suraye Hojor 4 lombor ayat loiyóre házir óiyi, ín añár dóri honó sombob no. Allah taalar rahmot cámil hálot dóilla onora yó dua goródde óile, ayator mafhum gán, ayator maana gán, ayator tafsir gán onorare Rohingya zubanor mazé buzáibolla házir óiyi. Ar uggwá Allah Rosulor egana hádis ólor bútore Sóhi Muslim córifor sóhi hádis loiyóre házir óiyi. Toi ín añár dóri honó sombob no. Allah taalar rahmot cámil hálot dóilla onora dua goródde óile ayator maana gán, hádisor maana gán onorare Rohingya zubanor mazé buzáibolla házir óiyi. فأقول بالله التوفيق. Tóile añára ehón aiyí Allar kalamullah córifor ayat, zibáre niki onorar sámottu pec goijjí, telawot goijjí, ayat ibár tafsiror mazé ki hoitó sar, toi añára tafsiror mikká aiyí. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليه أنه من تولاه. Allah tabaraka wa taala hoódde, añí omaintolla buli hoódde lekí félaiyi. أنه من تولاه. Zará niki ki goríbo hoódde, dusti goríbo, hár loiyóre, cétan loiyóre, endilla kafer loiyóre, endilla boddin loiyóre, endilla bedati koum loiyóre tará ki goríbo? Dusti goríbo. Ítaralla buli añí Robbul Alamine lekí félaiyi. يضله ويهديه إلى عذاب السعير. Óde Allah hoódde añí lekí félaiyi, ki lekí de? Ói maincólla buli añí lekí félaiyi, ze maincé niki ki goríbo, cétan loiyóre, kafer loi, boddin loi, bedati loiyóre, firkaye batel loi ki goríbo? Dustó goríbo, tarár loi egaramoti goríbo, foijjagiri goríbo. E manúic ítaralla buli añí lekí félaiyi. Añí ítarare, óde ítara hoóde ze maincé ze honó uggwá musolmane honó kafer loi ki goijjé, dustó goijjé de óile aste aste íba yó e kafer íte ítare aste aste nizaire gumrahi torof nizaibó goi. Allah hoódde ítarare zurur bi zurur Allah hoódde ítarare gumra gorí félaibo. Hon tará, zará cóitan loi dustó goijjé, se dustó íba cóitane tará ki gorí félaibo hoódde? Gumra gorí félaibo. Ar taré ila azabis sa'ir. Allah hoódde taré azabe duzókor torof taré rasta dahái dibo. Mane jahannamor torof taré loi zaibo. Ótolla buli re, añára ki Allar kalam ayat mobin. Endilla boddin loi re, endilla bedati loi re, endilla firke batala loi re, dustó no gora foribo. Zodi añára dustó gorí, añára fotton háiyum, iyanor folafol faiyum, iyanor folafol óilde ki? Jahannam. Ótolla Allah hoódde tuáñra boddin loi, kafer loi re tuáñra ki no goijjó? Cóitan loi re tuáñra dustodari no goijjó. Dustodari goró de óile, añára Rabbul Alamin liki félaiye manúic Allah buli re. Ki? Jahannam, azabe duzók. Allah subhanahu wa ta'ala añárare Allar azabottú basi faribálla endilla boddin loi dustodari gorattú Allah ta'ala añára bekkúnore hefazot gorouk. Te ehón e ayator tafsiror mazé mufassir hozorot ókkole lekér, Tafsire Kabiror mazé, Lawhe Mahfuzor mazé jinnat de ar insanor har sorgot de za ki asé, cóitan ókkol asé, híinor mutallek Allah taalaye ére liki félaiye Lawhe Mahfuzor mazé, honna manúic, hon manúic cóitan loi dustodari goribo, boddin loi dustodari goribo, e manúic híin Allah taalaye Lawhe Mahfuzor mazé jinnator bútottu zine ki goribo, cóitan loi dustodari goribo, endilla insanor bútottu zará cóitan loi dustodari goribo, boddin loi dustodari goribo, inor mutallek Allah subhanahu wa taala liki félaiye. Ótolla buli re, itarar etaat ar itarar loi dustodari goron, óde cóitan, óde zodi cóitan loi zodi ki goijjé óile, manúic dustodari goijjé, itarar hámaká hámaká gumra gorí félaibo. Ar itarare jahannamor azabor rasta ziyan asé, iyanore dahái dibo. Dusra tafsir óiyo, Lawhe Mahfuzor mazé, Lawhe Mahfuzor mazé, ó manúic somporke liki félaiye, zará niki cóitanor pairobi goribo, cóitanor etteba goribo, cóitanor kanun motin solibo, torika motin solibo, ar cóitan loi dusti goribo, ei cóitane tarare zurur endilla jonnotor rastattú gumrahiyotor rastar torof nizaibo goi. Ar tarare azabe duzókor rastare óri dibo. Te Allah subhanahu wa taala añárar uore, añárar anewala nosolore bekkúnore endilla cóitanor dukattú, cóitanor etteba gorattú Allah taala añára bekkúnore hefazot gorouk. Hás gorí añára zará así tará boddin loi honó októt añára ki no goijjum, dustodari no goijjum. Boddin loi dustodari gorí de óile añára eddin eddin hottom faiyum, eddin eddin añára dinottú fori zaiyum bái. Etolla Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore ayator tafsir motin buzí loi soli zaibálla Allah añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Toi e ayator zoriya zana óiye de, zará firkaye batala asé, kafer asé, Buddhist asé, onno dormo mani asé, e dormo mani híin loi re, zará Islam dormo asé, Musolman ókkol asé, e itarattu ki goribo? Taalluk gora no zaibo itarar loi. Kafer loi re Musolman loi honó surotor mazé egana uti rishtadari taalluk honó ottór mazé raká no zaibo. Kiyá? Kafer ókkol itara nize bade gumra, ar itarar hotár mazé itara birai birai aste aste bálai deháiyere, e Musolmanore ki gori félaibo? Gumra banai félaibo. Toi yíanolla buli re, itarar loi honó surotor mazé kafer loi re Musolman loi re dustodari gora, egana uti gora, honó ottór mazé córan jaiz nái. Toi jaiz nái de yíanor dolil óilo Rosulor hádis. Ziba niki onorare ayator fore Rosulor hádis telawot goijjílam, Muslim Corifor hádis, e hádis ibar dolil. Ayat iba ki dolil? Kafer loi dustodari honó surotor mazé egana uti gora no zaibo yían Suraye Hojor ziba 4 lombor ayat asé, ayat iba óite ar ziba Rosulor hádis telawot goijjí, e iba dolil. Honó surotor mazé Musolman ókkole kafer loi re egana uti dustodari goron córan jaiz nái. Yían ki hádis torjuma bikkai? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu ttú riwayat, janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár ummotor bútottu, añár ummotottú hoódde ahéri zomanar mazé hoódde endilla hodún manúic ókkol aibó, zará niki endilla hoódde nayab hotá ókkol boyan goríbo, notun hotá ókkol boyan goríbo, ziín Allaye no hoó, Rosule no hoó, aimmaye mujtahidine no hoó, solofe salihin no hoó, akabire din ókkole no hoó, endilla endilla ajaib banawati hotá ókkol maincóre ki goríbo? Boyan goríbo. Manúic ókkolore dawot dibo, boyan goríbo. Ziín niki tuáñra no fúno, tuáñrar baf dadaye no fúne, héndilla héndilla ajaib notun hotá ókkol hoibó. Hoódde manúic ínottú Rosule hoódde tuáñra, فإياكم وإياهم. Zeddúr durot táibo, eddúr durot táko. Zará niki ki hoó, endilla nayab Kuran ar hadisot, hono coriyotot, hono solofe salihin, hono akabire dinottú, hono aimmaye mujtahidin sobut nai. Héndilla hotá ókkol notun notun banaiyóre hoódde óile, Rosule hoódde, e tuáñra manúic ínottú ki táko? Durot táko, manúic ínottú zeddúr durot táibo, eddúr durot táko. Yá mani, boddin loiyóre, bodmuzahab zará firke batala asé, itará loiyóre hono surotor mazé ki gorá no laibo? Hono surotor mazé ristadari egonamuti gorá no laibo. Te hétolla Allah subhanahu wa ta'ala añárare Rosulor hadis mazé, sóiyi hadis mazé amol goríyore zaibolla Allah subhanahu wa ta'ala añára bekkúnore toufik nosib gorouk.